Uuna taku kongwa nee epya ngele omuntu nguno okwa hala nande oku ka longa omahangu nena otaku kongwa epya ndono tali ithanwa ethatapya. Otapu talika wo natango kutya ehala ndono tali kongwa omuna nande oshini sha thigwa mo. Osho nee mu wete opuna ngaa iitumbula yimwe yAawambo tayi tumbula ngaa kutya omahala gamwe ogena aathithi taya tsu, taya tsu taya huhumine oyana. Yo yamwe taya tumbula inoya noshilundo shamo omo toshi adha. Opuna wo ehala haku tiwa otali londelwa. Otaku talika wo ishewe kepya ngele pamwe olyi li nande opokuma pwafa pwa nika ngaa oshituntu. Taku talika ishewe nande ongaashi kutya omahala gombepo oshoka opuna mboka wo haya mete ombepo. Otashi vulika ngaa ya tale kutya aaye mpano otashi vulika hapu ende ombepo oyindji, iigunda nayi game kombinga hwiya, egumbo toli gameke ngaa lwaahuno. Osha faathana nomilonga dhokohi oshoka opuna omilonga dhimwe hadhi ya kombanda dho odhina ndhono dhili kohi. Otapu talika wo nuundjila, ehala ndono nande mpono olundji ohapu ende nande oondjamba. Uuna taku kongwa nee epya oshoka pahedhi dhAawambo ndishi opwa fa ngaa puna eitaalo ndino kutya omulumentu ngu omushona megumbo kuyakwawo nande haye nkelo pakuvalwa ndele oye onkelo yayakwawo ngele otashiya kaalumentu oye ngaa afa haku tiwa ando oye nahugunine megumbo a tekule oohe nayina. Shono tashi ulike kutya mbeya kaayeshi aashona kuyakwawo ayehe oyena oku ka tunga omagumbo gawo. Sha hala kutya uuna a koko okuna oku ka konga ehala lye mpono tazi. Ya, ehala ndono nee shi tali kongwa otaku talika nee kutya ngele omuntu nguno okwa hala nande oku ka longa omahangu nena otaku kongwa epya ndono tali ithanwa ethatapya. Epya ngele ethatapya epya ndono nande owu kale waana iimuna otashi vulika ngaa lyi kupe iipalutha ya gwana. Omuntu ngele kena iimuna oshoka aantu ayehe kaye thike pamwe, opuna ngaa ngono tashi vulika a kale ena iimuna ndele ota kongo ngaa ehala kehe oshoka ota vulu oku ka lyateka po nuuhoho wiimuna. Epya ngele ethatapya nena otali ulike kutya epya ndono evi ewanawa nale nonando omuntu kena uuhoho wiimuna ota vulu okumona po iipalutha ya gwana. Otaku talika ishewe kehala ndono tali kongwa ngele olina oshini shili mo oshoka pahedhi dhAawambo oya fa ngaa yi itaala ngeyi kutya eputu nenge oshikokola ngele nena oshina oshini shili mevi inaashi fulwa mo olina ngaa oshihololi shasha shontumba shili ko. Nena pehala mpono ngele opuna oshini sha thigwa mo sha fulilwa mevi nande aantu oya tembuka po oshinima eputu ngaa lili po ashike omuna oshini nena nakukonga epya ita vulu okutunga mo egumbo meputu lyili nga. Osho nee mu wete opuna ngaa iitumbula yimwe yAawambo tayi tumbula ngaa kutya omahala gamwe ogena aathithi taya tsu, taya tsu taya huhumine oyana. Yo yamwe taya tumbula inoya noshilundo shamo omo toshi adha. Otashi vulika ngaa mbono ya za meputu mono yena shi ya thiga mo. Omuntu iho thikile ashike to hwanuka kutya aye onda mona ehala. Nande ongaashi ngaa mopaife aantu shi tamu kongo oopolota dhokutunga omagumbo, omahala kehe ndishi otaga landithwa po ngaa. Oto adha ngaa opolota tayi landithwa po ndele mpono pwafa pwa nika oshituntu aantu otaya henuka po ngaa. Opuna ngaa iinima oyindji hayi talika oshoka pokuma mpono pwafa ngaa pwa londa napo pwafa ngaa ngele ehala enene unene egumbo olyafa ngaa itaali tungilwa mpo pwafa pwa nika oshituntu mpo nenge ngaa pwafa pwa londa. Ya taku talika wo ishewe poshihenene ehala ndono lina othithiya hali dhidhile omeya. Ya nena ngele nee moshikokola mono mwa kongwa nande eputu ndono lya kongiwa olina etope, egumbo otali tungwa ngaa kokule kashona netope ndono molwa omaitaalo gAawambo ngono yena ngaa omaitaalelo gokutya olya fa ngaa kuna omaitaalo kutya otashi vulika haga eta oshiponga. Opuna wo ehala haku tiwa otali londelwa, tapu talika ngaa kutya ehala ndono nkene lyili olya lalwa ngaa nale, oshoka omahala gamwe omaputu omwali muna nale aantu, ashike omahala gamwe kagali gena aantu. Omolwa ngaa nee iidhila yontumba mbyono hayi kala ya kundukidha omahala gontumba ngono, ohashi vulika nee taku ka tiwa aaye omutungi nguno epya nali londelwe opo ngaa aantu ya vule okuya mo. Shono tashi vulika puna ngaa shi tashi keelelwa nande okoombepo dhontumba ndhono tashi vulika dhili mehala mo. Ehala nee ngele inali lalwa nale tashi vulika oshoka yamwe ohaya kokola ngaa mokuti momwene ngaa mono. Otapu talika wo nuundjila, ehala ndono nande mpono olundji ohapu ende nande oondjamba ndishi iinamwenyo nayo oyafa ombepo. Nena ngele owa tungu egumbo pokuma mpono hapu ende nande iinamwenyo nande owu kale nee wuli mokuti otashi vulika wuki iyadhe wuli pondjila yiinamwenyo ndele tashi vulika wuki ete oshiponga oshoka iinamwenyo opo hayi ende shito mpo. Osha faathana nomilonga dhokohi oshoka opuna omilonga dhimwe hadhi ya kombanda dho odhina ndhono dhili kohi. Otashi vulika nee mbono yena owino yokukonga nande omeya kohi yevi ohaya vulu nee okumona kutya aaye mpano opwa enda omulonga gwa enda kohi. Nena ngele owa landa ehala lyoye mpano, egumbo andola nali game ngaa hwiya, oshoka kombinga huno okuna omulonga. Omuntu ngele ota tungu okwa kongo ehala mpono pweenda omilonga, nena oho tala nee kutya omulonga ogweenda kombinga yini, opo waaha tunge po egumbo, ngoye to tungu ngaa nande okonima ile komeho yalyo, omulonga tagu gama ngaa mepya andola. Taku talika ishewe nande ongaashi kutya omahala gombepo, oshoka opuna mboka wo haya mete ombepo, otashi vulika ngaa ya tale kutya aaye mpano otashi vulika hapu ende ombepo oyindji, iigunda nayi game kombinga hwiya, egumbo toli gameke ngaa lwaahuno. Ya nena omuntu ota vulu ngaa akumagidhe kaanawino nokwaambono yeya nale ngaa kutya aaye ngele oto tungu nee egumbo mehala ndino oshihwepo ngaa egumbo li game kombinga hwiya wa ningila kutya epya tali gama huno opo nande iinamwenyo tayi ya yi ka ende aanegumbo yoye oya gamenwa ngaa opo yaaha longelwe uushada kiinamwenyo. Ayihe mbyono iidhila nee ya kundukidha omahala ngono taga kongwa opo aantu ya ka tunge omagumbo. Ihe efatululo lyoshini kutya omolwashike ehala ngele olina oshini ihaali tungwa egumbo, otandi ya ndike li ete sho tandi ya ndika fatulule kutya iidhila yini ya kundukidha ano oshini moohedhi dhetu.